jesam. Rokamo to džungla sranje, brate. Zeleno, samo zeleno, Mr. Spinoza. Slušaj. Rolam taj nektar, mada znam da ta sreća nije baš vječna, pa skrećam opet listić lutrije. Tjera mene ta vjera da nam ona da keštaj. Posla ubijem, ne znam kako ide, ali ne rokam. Evo Dino mi se smije pored ljevog boka, la vida loka, ispod nosa koka. Šalim se koka, u juhu se roka. Da, baba mi je skuhala ručak, šta sada pričam, al moraš ga kušat. Slušaj, bez bita ovo roka, ma kapela, ja sam ti ovdje bog sad. Hoćemo boksat, ne da mi se, brate, samo da je gange i ništa nije zajeb. Bacam taj smiješak, jel da sam lijep sad, možda da se oprijem, glava bila bi mi ljepša. Evo malo kesa za tebe, legica, ova kamera zove se Lejca, ili je to samo objektiv ili što god. Ja sam ovdje došao dok igraju nogoš, da snimam neki style free, kako je sad ga bacam, snimali bit spo, al nemam stvar sad. Pa jebi ga, malo sam munjen, ostavio sam jebenu stvar kod kuće. Stvari me muče, velike stvari i male stvari, ne mogu ih stvarit. Da li me pratiš, da li me kapiraš, da li gledaš šta ja varim sad? Varim ovu igru, brate bez granica, dolazim sa Urbarije, istočnog Našica. Ko je ta batica što roka to dobro? Bacam otrov, ko da družim se sa kobrom ili sa nekom anakondom. Tu je Ana, daj nam kondom. Ne znam šta sad, ali ovo je dobro. Baš sam krasan, baš sam odro.